Shalom saudara, haleluya, selamat datang ke siri renungan surat Korintus yang pertama. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai Anda. Kita akan lihat 1 Korintus bab yang pertama ayat 27 sampai 29 dengan tajuk ini. Kenapa Allah memilih yang bodoh? Mari kita lihat ayat dari 27. Tetapi apa yang bodoh bagi dunia, dipilih Allah untuk memalukan orang-orang yang berhikmat. Dan apa yang lemah bagi dunia, dipilih Allah untuk memalukan apa yang kuat. Dan apa yang tidak terpandang dan yang hina bagi dunia, dipilih Allah. Bahkan apa yang tidak bererti, dipilih Allah untuk meniadakan apa yang bererti, supaya jangan ada seorang manusia pun yang memegahkan diri di hadapan Allah. Demikianlah firman Tuhan. Keselamatan itu adalah dari Tuhan sendiri. Dan siapa yang dapat menyangkakan bahwa cara keselamatan itu haruslah melalui salib dan kematian Yesus. Salib adalah kebodohan bagi dunia. Salib merupakan lambang penghukuman yang digunakan dalam zaman kerajaan Romawi, bukan lambang keselamatan. Salib adalah lambang kehinaan kerana ia adalah hukuman bagi orang-orang jahat. Tetapi itulah yang Tuhan pakai untuk menyelamatkan manusia. Tuhan memakai salib sebagai jalan keselamatan, supaya pada akhirnya yang mendapat pujian dan kemuliaan bukanlah manusia, tetapi adalah Tuhan. Dan ini juga menunjukkan keselamatan adalah usaha Allah dan bukan usaha manusia. Kalau kita perhatikan dari awal lagi, inilah cara Tuhan menjalankan rencananya. Ya, yang dipilih Allah adalah apa yang bodoh, apa yang lemah, yang tidak terpandang, yang hina, yang tidak bererti. Contohnya, dalam pemilihan bangsa Israel. Adakah bangsa Israel bangsa yang kuat dan yang terhebat? Tidak. Dalam Ulangan bab 7 ayat 6 dan 7 berkata, sebab engkaulah umat yang kudus bagi Tuhan Allahmu. Engkaulah yang dipilih oleh Tuhan Allahmu. Dan segala bangsa di atas muka bumi untuk menjadi umat kesayangannya. Bukan kerana lebih banyak jumlahmu dari bangsa manapun juga. Maka hati Tuhan terpikat olehmu dan memilih kamu. Bukankah kamu ini yang paling kecil dari segala bangsa? Dengan Tuhan menyelamatkan bangsa Israel dari perhambaan Mesir, Tuhan telah menunjukkan kuasa dan kehebatannya terhadap Firaun. Itu empire yang paling berkuasa pada masa itu. Maka keselamatan bangsa Israel juga telah membawa kemuliaan kepada Allah sendiri. Amin. Selain pemilihan bangsa Israel adalah pemilihan Daud. Di antara semua adik-beradik, Daud yang paling bongsu. Ketika Samuel mencari raja baru, Daud bahkan tidak dipanggil. Yang dipinggirkan, itulah yang dipilih. Daud dipilih Tuhan bukan kerana dia hebat. Tetapi Tuhan berkata, manusia melihat yang nampak, tetapi Tuhan melihat hati. Ya saudara, Tuhan melihat hati. Melalui Daud yang masih muda, Tuhan menewaskan Goliat yang gergasi itu. Ini membuktikan bahawa kuasa Tuhan bekerja melalui mereka yang lemah. Tuhan menolak yang angkuh dan mengangkat mereka yang rendah hati. Amin. Selalunya Tuhan memilih yang paling kecil atau bongsu. Ya, contohnya Yakub yang bongsu menerima berkat perjanjian. Bukan Esau. Begitu juga Yusuf, bukan anak sulung yang menjadi pemimpin kedua di Mesir. Pemilihan Gideon.
Gideon sendiri berkata, ia yang paling kecil dalam sukunya. Tetapi Tuhan memilih dia untuk memimpin Israel. Dan yang lebih mengejutkan lagi, Tuhan mengurangkan 32.000 tentaranya menjadi hanya 300 untuk melawan dan mengalahkan tentara Midian yang berjumlah 135.000. Mengapa? Untuk menunjukkan bahwa kemenangan datang daripada Tuhan, bukan melalui kekuatan manusia. Dan supaya jangan orang Israel memegahkan diri terhadap aku. Firman-Nya dalam Hakim-Hakim bab 7 ayat 2. Pemilihan murid-murid Yesus. Siapa yang dipilih Yesus menjadi muridnya? Orang besar dan yang berpengetahuan ke? Tidak. Yesus pilih orang-orang biasa saja. Yang nelayan, pemungut cukai. Mereka ini yang dipandang rendah, yang dihina, tiada rupa yang mengkagumkan. Tidak pandai bercakap, tetapi semua ini yang dipilih Yesus. Pemilihan Paulus sebagai rasul. Kalau ikut cara dunia, Paulus memang tidak layak dipilih Tuhan. Paulus yang dahulunya penindas Kristen telah diubah Tuhan, telah direndahkan oleh Tuhan sebelum dipakai dengan begitu luar biasa. Nah, Paulus sekarang dapat berkata, dialah hamba Kristus yang melakukan kehendak Allah. Yang terakhir adalah Yesus yang disalibkan di atas kayu salib. Bagaimana kayu salib dan kematian boleh membawa keselamatan dan kemenangan? Itu adalah kebodohan bagi dunia. Tapi itulah cara yang Tuhan pilih. Haleluya. Saudara, bagi saya, sekiranya Allah dapat memilih apa yang bodoh, yang lemah, yang hina, maka saya mau menghampiri Allah dalam kerendahan hati. Dan bukan menganggap diri lebih baik dari orang lain. Jangan bandingkan diri dengan orang lain. Jangan memegahkan diri. Dunia manusia mencari kebesaran. Tetapi Tuhan mencari kerendahan hati. Datanglah kepada Tuhan dalam kerendahan hati. Serahkanlah segala kelemahan kepada Tuhan. Maka kuasanya dinyatakan. Dan nama Tuhan Yesus dipermuliakan. Amin. Kasih karunia Tuhan Yesus menyertai Anda. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, Allah Bapa yang Esa, yang maha tinggi, lagi maha mulia. Segala puji, hormat, dan syukur kami persembahkan kepada Allah Bapa. Terima kasih Bapa untuk firman-Mu. Firman-Mu mengajar kami harus ada kerendahan hati dan bukannya memegahkan diri. Firman-Mu ada mengatakan, Allah menentang orang congkak, tetapi mengasihani orang yang rendah hati. Ya Bapa, bekerjalah dalam hidup kami agar menjadi hamba-Mu yang rendah hati. Bukan hati yang dikuasai kesombongan, keangkuhan, atau keinginan menjadi lebih superior. Kami mau hati yang dipenuhi kasih dan kerendahan. Agar kami dapat mengasihi sebagaimana Tuhan Yesus mengasihi. Inilah doa kami. Haleluya, terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan ucap syukur. Amin.